Ассаламуалейкум, жайдарман сыйлықау. Көңілге жағымды әзіл, әсем әуен, және де жалындаған жасықша. Бұл қазақша КВН. Сонымен достар, инженер факультетін ұйымдастырумен отырып отыр, ойналып отырған бүгінгі КВН-ізге қош келіпсіздер. Олай болса, біз КВН-ізді бастаймыз. Сонымен достар, инженер факультетін КВН бастаймыз. Алдыда командалармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Алдыда трактористер. Рахмет. Жау жүрек төрт бала. Рахмет. Алыста 40 КВН командасы. Рахмет. Соңғы команда топ 3. Мен саған үлемем, сен маған дейсің бе? Мен саған демейм, сен тұрақтарысың. Ха-ха, беретке ойлап қалыңыздар ма? Бірінші жүгі ауырды, бірінші қаппын. Мен неге диаламанға өкпелім, біздің айтымызды трактористер қып қой, өз жоқ. Қайда айтады? Жоқ өз. Сен қоятыш, шығаса басына өкпең айтады қаныс, халықпен аманысы байсы ба бұныс? Қайсы бірін аманысы боласын ба? Әй сен. Оны қойш, біздің айтымызды трактористер қып қой, өз жоқ диаламан. И түріміз әдем болып шығып, кеп тұрғанын кейін, Нұржан, сен қойшы, қоя дұрсың, мен бірін айтым. Мен керек десең баронды бүгін көрінгі, араларында ең аттайын алып кейін, мен қолмасын. Мен Махамат Өзет әкмедім ба? Айтам, қазақ айтады қазақ. Осында көрші, көрші туралы да жалып. Көршің соғыр болса, көзі қысын әрде. Көршің баба бақ сүйер болса, көп. Өзің тапақтарын айталады сен сияқты. Мақал айтсын. Таңымның тілегі, астанымның жүрегі, мақтан үшін өзімді өткенен келі. Жалман өзіра дейін. Жігіттер, қойындар. Өз жоқтың құлағы жоқтың жалмандығы не артып болады. Қойындар, жалман болады. Қойындар. Бә, ИТФ, ең болмаса микрофонды жармандығы ма? Тараз Алматы, барма, тараз Алматы,
Шымкент, Шымкент, бар ма? Бар, бар, бар. Жолдарың болсын. Автобуста болған оқиға, тамашалаңыздар.
Сәбіз өжігесің ба, не? Сәбіз жеген ғой. Қақты сен сәбіз? Сәбіз үш ақтан жеген ғой. Үш ақты сен? Үш ақты ғой. Сен мұны басы мұны қайдың ғой, үш ақты қақты сен? Мен жан, аман келді жанында ғой. Аман келді үш ақты? Мен үш ақты ғой. Жаны құш келдің ба? Иә да. Ол мен ғой аман келді. Әлемдегі ең үлкен автобус. Келесі аялдама да бар ма? Жаңағы біздің командиріміздің қойып кеткен маймыл әзілінің екінші түрі. Достар, шапқалақ қайда? Кім ойнайды бұл? Баланың ауысын еңізді, достар, тек қаласын ұшпейін. Осы жерлеріңізді қолады. Достар, құрмет достар, жаңа ғана сенсация, сенсация! Гиппократ аграрлы көкбөрі! Алайда жаңа маймылдар кеттім болсам, маймылдар жаңа ғана қашып кетті. Қолдарында бір-бір балан бар екен. Достан көкей болдыңыз ба? Күше қуып, қозғайтынды чорный бала. Екі сөзі қосылады бұлағаттап, оршалап, айтатынды брат-запрата. Деме демеймін, деме бауыр. Күшеде емес, қырғында емес. Арқасында түскенде жүккеп ауыр. Міне сонда біріңдер бауырлығын бөліскенде басқа түскен ауырлығын. Елестетіңіздер, 1 қаңтар, яғни
жаңа жылдан кейін бірінші күні әйелі күйеуін жұмыстан қарсы алды. Thank you.
аулада ойнап жүрген кішкентай баланың сөзімен аяқтасақ деп едім. Мам, кішкене ойнайтырайшы деп едім, ойнайтырайшы. Ассаламу
Ассалаумағалейкум жиылған жұрт. Уағалейкум дей салы шапалақты. Жасығанда жақтылып, қосағанда қойма, Шымкентте тұшыңдан қойма, Алматыда алмаға тоймай, мәз болып жүрген студенттерге жалынды сәлем! Өмір болса, біз бүгінгі сәлем нәсімізді бастаймыз! Сен де сөйлемейін бі? Ал сөйлейтін бар бі? Ауылдан келген алматылықтар, қалайсыңдар? Жынды түс көрді мен. Қойшы, қалай де. Е, ошын, бұлай, оқиға бұлай болады. Бізді 18-ші ғасырда жүрекемізе, шүйемізді, батырымызе. Қойшы. Сен асында ақал деке ат. Ой. Мен де доған жылғысы ғой. Мен де ше. Сен де ешекті болады. Ода бұл уақытта шүйеміз шауып көлеміз, шауып көлеміз. Алдымыздан мың қалмақ. Не істейміз ол? Керек бір шашамыз ол? Керек бір шашамыз? Жоқ, бүйеміз. Оны алдықтан мүмін мүн жаққа шашты. Содан бір уақытта мен шоп барында бір шоқырға әп құладым. Айдар қайда? Мен? Содан бір уақытта ақырын шығып алында атымды басына тартып атырын, тартып атырын. Тартып жіберін іш. Тартып атырын, тартып атырын. Содан сонда не
мен кім? Думан? Думан? Жүктер, жүктер, алдыда 8 март келатыр, кім қызына қандай сыйлық сыйлайды? Ән мен қызыма ойыншы сыйлайым, ол ойыншы ойнаған жақсы білем? Мен қызыма гүл сыйлайым, гүл дейді. Сен не сыйласың бұны? Қызыма мұсық сыйлайым. Неге? Неге? Үйінде тышқандар көбейіп берді. Ал құрметті көрерменде, осымен біздерге, сіздерге арналған әзілдеріміз аяқталды. Мал жандарымыз аман болсын. Ертірақ, бұтырасындар, топ кішкет бұрады. Қайрат, көктем айтсташ. Көктем бетінде бәрі жағам, ағаштың бәрілігі жап жасылып өткен ғой. Жер деген жап жасыл. Сол кезде иттер де құтырған ау деймін. Сол кезде ұрғаш жігіттер бүйтіп жүр екен, ұрғаш иттер. Ұрғаштар қайда? Деп қорғайсың. Негіз бұл жер бай емес еді, негізші? Екінші жазды. Кеше мен қызыма айнай сыйлаған едім. Ертесі күні соны сындырып тастапты. Осыдан шығатын түйін. Онша емес қызды айнаны ұнатпайды екен негізі. Мен енді жаңа ақ таппай біттім. Жаңа ажыр отырып. Қазақтың мақалдарын аударайын дедім орысша. Тілім білместі көрдік әйтеді. Абайды ұмытпақшы. Білмесең де ұқсап бақ дейді ғой. Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тап та бар қалан. Ты тоже кирпич, братан. Найди дырку и останься там, э? Если казан не прикрыт, то совесть потеряет. Каждый ит. Оны қазақша мынандай екен. Казаннан қақпақ кетпесе, иттен ұят кетеді деген. Болды ма? 5-5-ші түсіп қойдың ба? Сонымен өзімнің 5 жаңалығын оқитын жау жүрек 4 балалар. Мұнан да жаңалық екен білген жоқ ма? Телевизорда болады жаңалық қайтама десем? Жай, болды да айтады. Бірінші жаңалық. Қазіргі ата-аналар балалар көшеден емес WhatsApp-тан дейтін болды. Екінші жаңалық. Құдай берген де қалай нәрсе ерінде болады. Құдай берген ұлы Қазақстанның клубтарына барып, өлеңдерін өзгертіп жатыр екен. Қазағымның жігіттері кейде а? Үшінші жаңалық. Өмірде қате көп жазатын жігіт дос деген сөзде 3 қате тауыпты. Төртінші жаңалық. Патриот ұрылар, ұлттық банкты ғана тұрмайды. Бесін жаңалық, осы мен ветеринария факультетінде оқитындардың әнұраны. Ақ киімді денелі ақ сақалды соқыр мұқалар дейміз. Рахмет, келетпе жаңалық оқитын. Алғыста 40. Алматы қыздары Сүмет екеуміздің көргеннен кейін өздерінің жігіттерінің банкир болған қалай екен. Ал біздің Әпшегеннің қыздары инженер факультеті. Итак, та бізде қаншырды көп қой депті. Мектепте мұрты бар қызды тек шашынан ғана тартып ойнамайды екен. Магазинге киви алуға барған қыз, бала өзінің не алатынын ұмытып қалып, жүні бар картошка орнама депті. Әдетті бала канализацияға түсіп кетіп, крышкасын жауып кетті. Келесі соңғысы, главныйда бар Wi-Fi, біздің Апшегеде де бар. Рахмет. Келесі пешін алуға қорық күші көрген командасы. Айта берейін бәл? Деу, ашып, бұлай болыпты. Құлағы есін дейтін апамызшы, өз сек бұлайдан шығаратын болуы мұл? Құлай бұл келесі, өз
аграрныйға кірген адамдар ашкидан ұшатын болыпты. Неліктен екен білмеймін. Бір күні шып алған тұсыған көшеде, мысық қайда деп іздеп жүр дейді. Ал енді спорт жаңалықтарына көшейік. Қарағандылық Шахтер командасының қосалқы құрамында отыратын қазақтар өзіміз бөлініп футбол ойнайық деп айтады. Және соңғы жаңалығымыз. Девальвацияны естіген апамыз сандығын көміп тастапты. Көп рахмет. Осымен 5 жаңалық сайысымыз аяқталды. 5 жаңалық сайыс бойынша ортақ ұпай сандарын көрсете кетсеңіздер. Так, ты за там.